Punang nasi lung oi mong nan tamo, nabolna vang kho jo alahi. Silung mong mo ponge, chung thi mu bangin, kilep sang del del e, kabolna vang kho jo le. Ei, lhavan ngaleng tadite. Khannou tulai lenna vang kho jo la. Program thensona dingin Upa Khaichangphat kahin kou e. Pathen lungsetna chang uvin. Tuni nikho gelphah louvin, chulai Vajang khomuna sa lhanga, chule koi jongle, ajapha chan jouse hiche kin le dong up dinga ihung khom uva, hitobang phat pha, phat loupi eichansah uva, Pa Pathen thangvahna kahin pe nahi. Taona hin mang inge kate. Ka Pau Pathen, ngailutna le khotona dimset nang nahi jeh in, amasan namin theng kathangvah uvin ahi. Tunin hiche Vaojang kho kisahtil a kipetna, 44 vei channa, Chavang Golnop Kut tia ana kiminvo chu, Pakai, kagelphah lou nung uvin, nangin nangailutna neilhun uvin. Tunia hiche kut hung mang khom thei dinga phat loupi tah mai neichan jal uvin, amasan nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Phat hi abul a kipetna jou tah chan geiya, nalungsetna khut a neivop tup ding u ngaicha in, tunin kaphat u manlu tahi. Ka Pau Pathen, nangma le Chapa Jesu Christa, chule Lhagao Theng minin, nangma min theng tah penin kahin thenson kahin hongdoh tan ahi. Amen. Kakipah e. Tun abana special number Mary Vaiphei ama phat nunglut din ana kouve. Jesu toh kahi bou le, thina phaicham jot jongleng, thilse kaging tapoi. Kei dinga kakulpi den, kei dinga kakingaina songpi. Jesu toh kakilhonna, Jesu toh kahi bou le, thina phaicham jot jongleng, thilse kaging tapoi. Jesu toh kakilhonna, Jesu toh kahi bou le, thina phaicham jot jongleng, thilse kaging tapoi. Loupina Pathen chang tai kakipah e. Tunia kut mang dinga hung kalsong, sah le lhang, king le kanga hung kalsong ho jouse, kut committee thakhel in salam kahin peuve. Amasapen in tuhin condolence ana bol leu hen phan tin, hiche teng chule kaphat mun kahin lo ding hin tin. Ache tasa hiche Vaojang kho kiphutil a patna, ahinkho ana lhung jou talou a, ana mollem sa pi le pu ahilouleh ijat ham khat tah hi ana mollem ta aumin, amaho hi tuni pho hin hung tahsan hung lha thei tapouvin. Alhagao vin chun hin veleu kipah mama in thanom mama jeng untin, eihon jong tuni hin ibol thei inei pouvin, ache tasa ho geldoh jing nan phat chomcha ana mang leu hen kanomin, ken phat kahin hom dungjuia chu ina che diu hin tin, amasapen in mipi ho jouse ana ding soh kei utin, hiche phat hin ana mang leu hen kanomin, mipi ho jouse lungset tah in in touna mun cheh a kon ana ding lou hen phante. Hiche microphone kahin khet ding, hiche teng chule mipi ho jouse ina geldoh cheh ding hin tin, ache masa ho kahin khet kit teng le iphat u hung kichai ding ahi. Mipi ho jouse itouna mun cheh uva ana tou kit taleu hen phante. Kipa umin hiche program hi, hiche kin gon hi phat sotpi a pat in ana kigong in, ana kiche toupi jing in ahile, tuni khon a program in hung thei tauvin ahile, kipa mama jeng in, tuni hin sah le lhanga kikou u le nao, artist ho hen lang, VIP ho hijongle, mipi ho, sah le lhanga u le nao kikou khom ho jouse, nahung lhun u chun, keihon amin jong kana welcome thei pouvin. Boina kanei jeh uvin, boina neocha cha kanei jeh uvin, kana chibai soh thei pouvin. Hijongle ikilem nauvin, salam kahin bol cheh uve. Hiche chu hin tin, tuni hin hiche program a dinga hung lha, sah le lhanga kasei bangin, u le nao ho jouse hiche program lolhin theina dinga, tha le jung, hitan nei langa, hitan lang ipi ta jongle, kalsunga, hiche lai muna, hiche program nei hung opi jeh uvin, kut committee ho thakhel in, nabonchau chunga kipa thu kahin sei e. Tunin hiche program a hin, phat chaigei chan a hi, ijao kim soh kei diuvin ikitem u ahi. Hichan chu kei phat hin tin, seikhel um le kingaidam ute. Welcome speech, Kut Chairman a konin ina ngailha chai tauvin. Tun aban ana chal kit u hitin, guest introduction and presentation, Pa Sonmang, Kut Committee, ama umlou ahile, Pa Lalcha in ahin khel ding tante, ama phat mun ana pe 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 te. 2025 Changkut, Vaojang, Vangkho, mang thei dinga i um jeh uvin, Pathen thangvahna ipe masa uvin ahi. Chule, tunia guest introduction and presentation a hi, Pa Sonmang kiti hijongle, ama hi janhi a damlouna anei jeh in, ahung jao thei talou jeh in, ken kahin khel ahin, hijeh chun, mipi ho koma kahin sei masat ahin, introduction hin pan ngal ing kate. Tukum 2025 eiho kho Vaojang Changkut a kut pa eipanpi u Pa Seithang hung dindoh piu le kipa um intin. Athilpeh ding ho jong chu chilanga hung doh paipai o. Presentation toh aban ban a kan kop pai ding ahi. Hin sim lhang kate. Mangmo thilpeh, Pu Seithang Haokip, 44 channa, Vaojang Vangkho Changkut kin guna, kut pa nei hung panpi jeh uvin, kut committee in kipa thilpeh in, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve. Nang le na insung mite, Pathen phattheina boh jing tauhen. Hichan chu ahin, kut committee secretary pan hin pedoh paipai le phante midang jong kou louvin. Abana dingin, tukum Changkut hi kipa um tah in, host iti ding ham, sponsor, VA in sum le pai hahsat jeh in, a host dingin, Nu Ninglam le a insung mite hi ngailutna nei tah a, tukum Changkut sponsor le host eipanpi u ahi jeh in, abana ding Nu Ninglam Baite, ama in kou ing kate. Chilanga. Nu Ninglam le insung mite, Lhingneo ong a. Ong lou na. Kut committee hon thilpeh jong kanei nom uvin, hichu hin pe uving kating. Aban le sponsor hina a, hichu hetjingna mangmo thilpeh khat kan pe diu ahin. Hin sim lhang kate. Pi Ninglam Baite le insung mite, 44 channa, Vaojang Vangkho Changkut kin guna sponsor nei bolpeh jeh uvin, kut committee in kipa thilpeh in, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve. Hichan chu hin sim ing kate. Tuin kut chairman pa le secretary pa in hin pedoh paipai intin. Hiche hi sponsor hina a kut committee in kabol thei sunsun u kan pe u ahin, abana Nu Ninglam hi chief host, sponsor hina khat ahin, a host a nei kikoi ahi jeh in ama jong thilpeh khat kanei nom uvin, hichu kan pe paipai diu ahi. Nungah ho khat hung uvo. Chi, chi. chan chu amaho chunga thilpha kabol thei sun u ahin. Ajou le khut apun in beng taute na. Abana chief guest hi Pa Dongngam Baite ahin, ama hi jong hi boina khohtah khat anei jeh in, jan lha in, jan hi in, ana potdoh man tan, hijongle ama hi thilpeh kanei nom uvin, ama um hijongle, boi lheh jongle, lhingneo hung lahpeh peipei le phante. Sim lha lha ngai hi. Hiche hi haosapu in hin pehdoh piu le phante. Alhangpia thu hi kibang soh kei hin na, kan simdoh lou ahitai. Abana Guest of Honor, Pu Jamkhohao Haokip, Proprietor BTL. Ama hung dingdoh piu le kipa um inte. Hung dingdoh intin, hiche hi thilpeh aman hung peh piu le phante. Ahile, alua kupi diu. Hin functional president hi Pu Demsei Haokip ahin, ama hi anjou a chu emergency a kapotna ding khat um e ti jeh in, hung lhung naipon kan dal ding ahi ti chu asei ahin. Ama hi hung naipon ahinla chea chun kabol khel khat um in. Chief guest a Pu Dongngam hi ama jong presentation khat hi kivat nalai ahi. Koi kakou ding ham o. Paolen um a? Len? Hung lahpeh o. Ngo. Peh o. Ahilou le. Nang pedoh jing o nang pi ama. Stage le. Stage le mipi hi agamlat jeh hin mi gamo kou kou ding kiphat lam um in. Nommo ana sa hih uvin lang. Hichan chu introduction le presentation a kabol nom hin tin guest ho. Chule tunia artist a eihung pi u. Nu Thingnu le Nungah Mary hoilanga um ham ta. Akhote le la asah thotho ni adindoh phat le mu diu ahitan na. Hichan chu hin tin iham tia bolkhel aum ahile kingaidam ute, kei phat hichan chu hinte. Aban, ana chal ding u hintin, tun special number, Thingnu Haokip, ama phat mun lut in ana kou pepeu hitin. Ama kichai chai le, khopi maicham kin thempu, Upa Letkhojam, ama jong kigingsan ana um dingin. loupi a sa, ngailutna a lona, aw kin ngei ahi. Chung vana chun kei bang hin jou lou, Jesu koma ka len ding u, a nunni ding kei bang hin lou ti, ngailutna jeh a kisan lou, tonsot in vahchoi chim lou ding, kan dampu ngailutna loupi. Chilei a hin imang i kap kit ji, lungdon kijatna ho ei jo jing ji. Kicholna ding holim ka vaihom e, hinna ngailut pa angsung ka lhung ding chule. Lungdon tijatna ho hung beisoh tante. Chung vana chun kei bang hin jou lou, Jesu koma ka len ding u, a nunni ding kei bang hin lou ti, ngailutna jeh a kisan lou, tonsot in vahchoi chim lou ding, a dampu ngailutna loupi. Kichen jou lou, chilei a kon hin, i tobang lou ma ei ngailut hita. Nikhat teng le kei jong ka lhun tei ding, chu in halou kei bang hi ei ang koi ni le. Ngailutna jeh in lou, ti lou te in te. Chung vana chun kei bang hin jou lou, Jesu koma ka len ding u, a nunni ding kei bang hin lou ti, ngailutna jeh a kisan lou, tonsot in vahchoi chim lou ding, kan dampu ngailutna loupi. Chung vana chun kei bang hin jou lou, Jesu koma ka len ding u, a nunni ding kei bang hin lou ti, ngailutna jeh a kisan lou, tonsot in vahchoi chim lou ding, kan dampu ngailutna loupi. Pathen in phatthei boh peh tauhen, ka kipah e. Pakai Pathen mi lungsetna jal a muthei le changthei a eikoi pau Hatchungnung Pathen thangvahna sangpen ipe masa uvin e. Chule jet le vei a sopi u le nao hung khom ho le, chuche teng le tunia hiche kut host eibolpeh u insung mite ahin, functional president ahin, adang dang ahin, artist ho ahin, vannoi leiset a sopi u le nao, puldou a, nupul papuldou, jipul chapuldou, u ngai nao ngai lai toh kikhen a, thikong phunga tou tamtah um jongle, tunia eiho iphat jeh u le ihat jeh u hilou, ichih jeh le ithep jeh u jong hilou, Pakai Pathen a mi ngailutna jal a, Vaojang chena kipatna kum lhun, Chavang Kut, chule Lholhun Kut, khopi maicham 44 chan geina mang thei dinga hitobang damna eipeu Pathen hi loupina le thangvahna le choi-atna hilou thei hilou jeh in, thangvahna, choi-atna, loupina jouse ama ipeuvin ahi. Tunin maicham akiti teng le Pathen henga kithoina ahi. Tuna hung khom ho jouse hi Vaojang khopi sunga dinga Pakai angsunga tahsa le lhagaova kum khat sunga Pathen lung itoh nau hihen lang, itoh lou nau hita jongle, Pathen henga kipehdohna le Pathen henga suhdamna le ngaidam channa dinga Pathen henga maicham sem ding ahi jeh uvin, Pathen lekhabu theng mun khat kahin sim ding ahi. Hiche kasim masang chun themcha khat hin seibe nalai jeng kating. Vaojang akichena kipat in akum a sim dingin kum 40 le kum 5 kum 6 tabang ahung hitan. Lho lhunai, kum lhunai tabanga kut kimanna hi 44 dia tabang ahung kimangdoh tan. Kho chenna jol a hin kum 40 le kum 5 kum 6 kichen sunga hin, a hinkhona galkai jou talou mi 27 tabang aum tan. Tunin kangaiton, che masa hon, tunia hiche kut iman ho hi mu thei hen lang, jao thei tama leu, itobang in athao anom in, itobang in akipah tadiuvem ti ho kangaiton. Ahinla eiho kilungmonna le eiho kilunggel in, van kona kona hin vetna hung lha thei ding dan in kilhamonna le kilungmonna isei jiuvin. Tuna eina dalha tasa ho, mi masa ijat ham khat jal a tuna hitabang khopi maicham sem thei le changkut mang thei hiuve ti kaga seidoh hintin. Chuban kit na Bible ivet teng le kut akiti hi Israel te khanglai a kutpi sagi ana um in, kutpi sagi lah a lhentum kut thum aum in, hiche kut jouse lah ding ahin, anunung pen hi Khoptup kut ahi. Hiche Lholhun Khoptup kut chu eihon tuna iman u ahin, hiche kut hi kut umdol le kut che dan, chuche teng le ipu ipa teuvin kut aman dol ho, tuni hin sei ding hile sei ding tamtam in ahivangin la, hiche seidohna ding le kut a meaning phondohna ding hin aphat le abih aumpoi, um thei hijongle, akut chu kum danga jong ina seisau ahitah jeh in isuhmil lou diu katahsan e. Bible chang khat in sim inge kate. Bible, Rome mite koma miching Paul in lekha ana thotna, bung 12na, chang 1, chang 2 kahin sim ding ahi. Ana ngai uvin lang. Chuti ahijeh chun sopite, Pathen lungset vang hin nakipumpiu chu lunglhan thengtah gankinglha bangin Pathen lah theidol tah in Pathen in kipeuvin tia kahil nahiuve. Hichu nalung uva lhagaova nahounau ahi. Chule nangho tulai vannoi leiset chon hin chon tahih un. Pathen lungdei lam hichu apha, lah thei le phatcham kimipi ahi. Nahetdoh theina dingun lungthah keng un lang limchom pouvin. Athuneipan athu ichan cheh uva dingin phatthei bohpeh hen lang. Tuna hiche Bible chang isim u hin, Christian ngen ihitah jeh uvin, ajou a kasei ma bangin kut itile Christian te lhagao hinkhoa ikithoinau, Jesu Christa Calvary Cross a eiho chonset khel a thia ngaidam ichan tah jeh uva, tunia kum khat sunga Pakai deilou ibol ho, isuhkhel ho ngaidam ichan theina dinguva, tuna hiche kut iman u ahijeh in, hiche maicham ibol u ahijeh in, hiche maicham a hin nakipumpiu chu lunglhan thengtah gankinglha bangin Pathen lah theidol tah in Pathen akipeuvin atile, tuna ilung pumpiu, ilhagao pumpiu, itahsa pumpiu, ingaitona jouseu Pathen a ipehdoh uva, Christa Jesu toh ihinnau ikiguijopna pau hi, tukum sunga dinga Jesu Christa toh kiguijopna pau hi dih hinam, lhing hinam, Pathen lah thei kahi hinam, vannoi leiset chonna dol ho a kona kikangse a, lungthah kenga limchom poa Christian hinkho mang ihiu hinam ti hi tunia maicham chunga anunung pen a isei nom u ahi. Athuneipan athu iseidoh bonchauva din phatthei boh hen lang, taona hin mang nge. Keiho jouse eingailu uva, alungsetna long louva tuni chan geiya eiching jing uva ka Pau Pathen, naphatna ho jeh in amasan namin theng kathangvah uvin ahi. Vaojang kho hung kisat kipatna, 1981, 82 a kipatna, nangin neihin puitoh peh uva, tuni chan geiya, kho le veng sem thei le, u le nao toh chengkhom thei le, gam le go neipeh ho ngah theina laiya neikoi jeh uvin, naphatna ho jeh in kipa thu kasei uvin ahi. Chemasa loi le gol tamtah, nu le pa tamtah neinuse ta jong uleh, tuna ahing chang le adam changin Vo Pakai na angsunga kithoina, Calvary Cross a nangin keiho seh a nachapa Jesu Christa nahin peh chu tunia keihon jong kalungthim pumpiu, kalhagao pumpiu, kathaneina pumpiu le kangaitona jouseu tunia nang kahin pehdoh uva, nangma toh ikiguijopnau hi Vaojang kho pumpi le tuna hung ja ho jouse a dinga, kalhagao hinkho hi nangma toh kiguijopna dihtah le chonset ngaidamna dihtah kachan theina diuva, nangma angsunga kipumpehna nikho dingin neisanpeh uvin tin nakoma kahung taovun ahi. Tunin hiche khopi maicham hi sum le pai hung kitohdoh ahi Pakai. Atoh ho jousen jong damtheina le phattheina anei uva, chuche tengle tuna hiche maicham a hung ja ho jousen jong angaichat ho subulhitna le amaho tahsa lam chonna dola lampi damtheina, sum le pai neh le chah kiholna, khosung vengsung damtheina, gam le go phattheina, neh le chah putna, kilungkhatna le kingailutna, punna ahi joh theina dingin tunia na angsunga maicham hung kilui hi, kapu Abraham, Isaac chule Jacob, maicham a nalung alhai a, maicham chunga nang nahung kisun ji bangin, tunin kamaicham u hi Vo Pakai Pathen, keiho jousen kalung pumpiu, kalhagao pumpiu, kathaneina pumpiu, mangcha a nang khutna a dinga kahin pehdoh hiche maicham jal hin neilunglhaipeh uvin lang, khosung damna, khosung kipumkhatna maicham in neisanpeh uvin lang, sopi u le nao kingailutna maicham le kakho kaveng u khantouna le kakho kaveng u le kagam leiset u neh le chah putna maicham dingin neisanpeh uvin lang, tuna hiche kamaicham sum ho hi thenlouna lah a kona hung kiladoh hijongle, Calvary Cross a namite chonse ho, nachapa Jesu thisan a nasuhtheng a nasoptheng bangin, tunin hiche kamaicham sum u hi thenlouna lah a kona hung kiladoh hita jongle, Vo Pakai nangin sutheng in lang, kakho kaveng u le keiho jouse a dinga damna le phatna le namin loupi choina le thangvahna dingin neisanpeh uvin tin, loupina thangvahna choina nanga hihen lang, vangbohna le damtheina le ijakai jouse nachate neipeh uvin lang, hicheng chunga chun choiatna nangma hung chang kumkhon tin, Pakai Jesu Christa minin nakhut thenga kahin lhan ahi. Amen. Upa Letkhojam in phat kipa umtah in hin cheipi tauvin, tun abana dingin Changkut Lapi, Pa Seineo and Nu Chinghoikim. Changkut Lapi hi Pa Sunmang in sempeh u ahin, tuni nikhon ama buina jat chom chom nei in jao thei hijongle, tuhin Pa Seineo le Nu Chinghoikim a phat mun lut in kouvin. Chutah le mun chom chom a um a, hiche lai mun a ana chengsa, ahilou le hiche lai mun a ana um a, mun chom, kho chom a jinei ho hihen lang, hijongle, tuni nikho a kikounauva hung jao jouse chunga nachung cheh uva keinin jong kipa thu kahin sei lhonin, ahung jouse hihen lang, khosung mi hihen lang, khopam mi hihen lang, koi hijongle, program hi akichai chan a ina panpi diuvin abonchan keiuvin kahin tem uve, kakipah lhon e. Changkut Lapi hung kichai chai le, kutpa Pu Seithang Haokip aman kiging le kipa um inte. Tun Pa Seineo le Nu Chinghoikim phat nape peh peh ute. Nasilung oimong nante mo, nabolna vang kho jal ahi. Silung omo ponge, chungthim u bangin, kilepsang dildil e, kabolna vang kho jal ahi. He la van naleng tadite, 1981 kum singin ahin, mipite kinepna vangkho. Pu Janglun, Pi Janglun, Sengol ngaicha nge, ahin semdoh tauve vangkho so. Kum le lha achal jingin, ni le lha achal jingin, akhangtou jinge, jingin, lou su abange. Melmate tunin kipah in lem cheh ute, ahung thou lhung e, Changkut kilangpi, sim le pao, sa le lhang a kon ui, hung go lai le ui. Kakipah hane. Changkut lapi ngaitah a hin sahpiu Pa Seineo le Nu Chinghoikim chunga kipa thu isei uvin. Tun program abana hung chal utin, Kut pa Pu Seithang Haokip mama phat kahin pe e. Amasapen in sunphai musau, i Pa Pathen thangvahna kahin pe masa ahi. Kum 44 lhinchanna, Vaojang Vangkho, Changkut i musau, i Pa Pathen hijeh in, i Pa Pathen min loupina iti masa uvin e. Tuni nikho in, Vaojang vangkho kum 44 lhinna chan geiya kin gon ho mang thei dinga i um uva, adeh a hiche kin gon a, jin gun ahilou va ahile, VIP a, adeh a, chief host ahin, chule chief guest ahin, guest of honour ahin, chule functional president ahin, chule kin thempu a hung kimang, khosung houbung upa teni ahin, chule mipi ho jouse amasapen in ka ngailutna le ka jana salam kahin pe masa e. Tuni nikho hin ka gel in ahile loupi kasa in, ipu ipa teu khosung a nasat ijat ham khat hinkho na molem ta jongle, atu achate tuni chan geiya amaho tohban le amaho khosanna, amaho lhalim noiya khosa theiya Pathen in damna eipeh ho hi loupi kasa in, adeh in hiche kho na kisana ka hetkhel lou va ahile, tehse ho in, ju ham va ham ka ngaipi ati, khosung haosapu, Pu Jangkholun le aneipen nadam ta hijongle, ju ham va ham na ngaipi mi tampi um hen lang hijongle, dangse na molem tan hijongle, tuni nikho in, khosunga dinga, Upa Letkhojam ahin, chule Upa Khaijang ahin, a inneipi teni ahin. Amaho hi, khosunga dinga, ahenpen, chule, thingbul, songbul mut ana dou, ju ham va ham ana ngaipi, amani jong adamna laiyin, chukit tengle, tahsa damgo kihou louvin, lhagao hinkho a dingin jong, khosung mi a dingin, lhagao hinkho puitu, kelngoi puin, ani gel ana pang thei lhon ahile, amani jal in jong Pathen kahin thangvah kit in ahi. Tuni nikho hin, kei hiche lai muna kadin hi kagel le, mi na jeh in, kiphalamna jong lentah kanei in, ajeh chu kakum kalhan jong atah naipon, hitobang dinmun a ding ding hin, hijongle, committee hon, ahin sei u chun, haiphet mil ho ham, haiphet khat na chu, avang vo khat ahin sei uva chun, kei chu va ding thei, ding ding in jong kakilom naipoi, chujongle, seitheina lampi jong kaneipoi, nei le gou jong kaneipoi, china themna jong kaneipoi katin, kana thupha in, ahinla, themkhat chu, kana kijamin u ahile, thil umdan chu, tehse ho thusei le, thing umlouna, gol kimang ti dan a chu, ahung hi phat chu ken jong, ahung sei chu imacha kana sei tapon. Kiphalamna thu kana sei tapon, ajeh chu program chu, alom khat a chu chelha theina dinga tah chu ken jong, accept kana bol jeng ahi ti hi, thumakai tama kaga sei nom hinte. Tuni in Changkut akiti teng ahile, ajo in, kin thempu in jong, themkhat chu ahin sei tan. Changkut kiti hi, Lholhun Kut kiti toh hung kibang dingin kagingchan. Tahsa in adol a, eiho ipu ipa in Kut ana ti teng ahile, ipi ham kipa tulai a tahsan chate in maicham, kipa maicham, ahilou ahile, kipetna maicham, ti ho ahilou ahile, phatchaina maicham ti ho, isem tobang u hi, ahin. Nidang lai in thempu kiti ahile, thingbul songbul ho, Pathen nu le Pathen pa anga ana kun ding kiti ho chu, ana hi ahi. Tu khang in, Kut akiti ahile, kin thempu akiti teng ahile, houbung upa, thaonu, pastor, reverend kiti ho hi, thempu in amang tauvin ahi ti kasei doh nom u ahin. Hijeh chun, ipu ipan muchi lha ding teng le, muchi lha ding phat le thempu in, muchi lhana ding kin ana bol in, muchi hung kikhop tup soh kei phat le, Kumlhun, Lholhun Kut, ahilou vale Changkut tin, ahin mang jin ahi. Hijeh chun, tu khang in eiho in, Lholhun Kut a iman pau hi, muchi khop tupna ahi, Pakai anga kipa maicham isem nau, nikho loupi, Pathen anga kipa maicham isem nau hin, tahsa hinkho thudol a, ipi ham golnop hinkho in imang u ahi ti hi, iga sei nom u chu ahi. Hijeh chun tuni in, kagel in ahile, Pathen in damna eipeh uva kum 44 lhin chan gei Changkut ho iman theina ho hi kavetna ahile loupi kasa in, ajeh chu kum 44 chan gei a hi, keiho in chepi dan uva hin Lolhun Kut toh agom a hi khosung kivaihomna ina man jiu ahi. Khosung kivaihom ni teng le, insung a mipa, minu kihouna ana kinei jin, kum khat sunga kivaihom di dan le, khosung kivaipoh di dan le, chena lhungpi ding dan le, chon di dan ho chu ina sei jiu ahi. Ina sei phat u le, achesa a, ahoilou sese chu ikah kit uva, ahoi khat ikikoi kit uva, hita chu. Ahoilou ho isemphatna nei uva, chule aphasa ho chu jibe dinga isem jiuva, hinkho ina manpiu Changkut chu tuni ahin, hijeh chun kagel a kahile tuni hin, iti sei dem, tampi tah sei dinga chu igel a ahile, ngah thei, um theilou khat na hi um dingin aumin, hijongle, tuni hin tam sei pong kating, kagel in, tuni chan gei in adeh in, khosunga haosanu le haosapan, anu apa toh ban, tongjom ding thei a hinkho ahin man lhon a, amani jong khosung, vengsung vaipo thei a, Pathen in damna apeh a, chukit teng le achenbompi, a u anao, a insa a inhon hon jong, amani limbel a kho ichenkhom u hi, kho ihilona u ahin, tehse hon, tui bei in nga hing thei pon, nga bei in, tui umlou le, nga um thei poi ti banga chu, haosa jong chu khochaga bei a um theilou, khochaga jong haosa bei a um theilou ahi jeh chun, tunia khochaga le haosa hi, khochaga le haosa hi tia le, amelse in, acheng ho le, khonei ho hi, haosa hi, nupa tabang, ahilou le, minu mipa dinga chate tabang ahi ti hi, iga seidoh nom u chu ahi nahi. Hijeh chun tuni in, mi kho dang hi ivet nai le, khosunga chenbompi, kho mipite hin haosa chunga lungngailou tamtah um thei jin. Ajeh chu ipi jeh ham tia ahile, mihem lunggel kibah lou jeh in, ipi ham deidan kibah lou jeh in aum jin ahi. Hiti chu hilou ding ahin, haosan jong khochaga ngailut ding, khochagan jong haosa lungset ding, akhoto ding, ajabol ding dol chu ahile. Hijeh chun, tuni nikho in, eiho jouse jong hi, tahsa le lhagao a, ania lam jot khom ihiuvin. Nidang lai in vang chun, ipu ipate chun, tahsa le lhagao lam jot khom ahi kiti jongle chun, ti thei ahi nai hijongle, thingbul songbul ana houva, Pathen nu le Pathen pa anga, ana dilsuh lai u chun, hiche tahsan thu Bible hi ana um naipoi ti hi kimu ahi. Hijeh chun, amahon thingbul songbul ahou lai uva chu, khat bouseh leiset a phattheina ahin, tukhang in, eiho a dingin, lhagao a hinna sochatna jong ahin, tahsa a hamphatna jong ahi ti hi, iga seidoh nom u chu ahi e. Tuni in, thusei ji jong kahepon, hijongle kahin seinom chu, tampi um jongle hichan chu hin ngai kating, Pathen in Vaojang vangkho, kum 44 chan gei eipui galkai nau chunga phat ho eimusah uva, tuni nikho mun tah le phat tah eidinsah uva, u le nao hingna kom, hiche kin a kimangcha dinga, igon ho jouse, artist teni hihen lang, chule adang dang hihen lang hijongle, Pathen in mun le phat tah eipui lhun uva, program u akimchan gei eipui lhung ta jeh u Pathen ithangvah uvin, phat chomcha kahoulimna hichan chu hintin, seikhel seivam le Pakai min kingai thei u te, kaseinom chu hichan chu tante. Kut pa a konin phat manlu tah eihin lopi pau chunga kipa chu thu isei uvin. Tun abana nachal kit u hitin, tun pula pala sa ding ho, amaho phat mun ana pe pei pei u hite. jai cheh u te. Jai cheh u te, chavan in lom lamto lai. Pathen a chan in Pu Dothang. Pu Dothang, Laitan khawang ka hon na. Laitan khawang ka hon na. Pu Jangkholun. Pu Jangkholun, Paojang bang, Lamlon thei bang na hon ta. Lamlon thei bang na hon ta. Laitan khawang ka hon na. Laitan khawang ka hon na, ka sun ngai bang khol. Pa bangin in pa sing o. Chan chu, tante, amen. Tun speech from the chief guest, Pa Dongngam Haokip. Amasapen in tuni nikho namasang uva dingthei a eikoipa Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Chule ani channa a dingin tuni nikho a Kut Committee in hichan geiya nahin geldoh uva, guest of honour a dinga temna nahin nei uva, phat man tamtah nahin peh u hi Kut Committee chunga kipa thu kahin sei kit in. Athum channa a dingin, tuni a chief guest ahin, chule Pakai a jana chang upa teni ahin. Chule khosunga haosa teni, ka u teni ahin, Kut pa ahin. Nabonchauva chunga kipa thu kahin sei in, nangho jal Pathen kathangvah in, kajana kahin peuvin ahi. Ali channa a dingin, kum 2025, 44 channa hitabanga hi khosunga changkut loupi tah te ho nahin gon ho hi kangaito na hile kipa um kasa in. Hitabang changkut iju in kin thempu pa ahin, amasa a Kut pa ahin. Neo khat khat ahin sei lhon in kangaito na hile tua hi kei bang hi kum 40 kahung val pan pan in ahile Kut hi itabanga, a value hi itabang ham ti hi kana hepon. Ahinla tuni nikho a i Kut mandan ho nasatah in kei a ding challenging ahi mama e kati nom in. Ipi ham tile tuni a chulai muna nute pate ahin lang phabep khat in, Pu Chon Pa Chon ahilou le La koi la tiu tin. Hiche ahin sah u chu, athu hoitah kangai ahile kamitlhi alungin. Ipi jeh ham tile, teso hin hitabanga hi chonchan khanchan, mimkut changkut ahin, ahilou le, sa ei chang ei kiti ho hi eiho khangthah lang ho hin loupi tahtah ana man ti ho hi iheuvin. Ahinla practical a koima hi tulkhang in hin kholen tahtah in jong abol jou tapon. Hiche phamo kasa in tuni nikho in hitabanga hi, hiche kho in hitabang program organize nahin bol uva hitabang a hi achesa phat ho geldoh theina phat inei kit ho hi hoi kasa mama jingin, kipa um kasa mama jingin, kho a ding jong dam um inte kati nom in. Achesa, lhakisa, pi le pu ahilou le khosunga khangnou cheng in jong hin veu hen lang hile alung u dam inte tin jong hin kei jong kagel in. Tuni nikho in hin inam sung hi ivet ji teng le hin, ipute ipate uvin itabang a dinmun ana lah u ham, itabang khanchan ahilou le nunchan hi ana bol u ham ti hi tu hin amang diu, amang diu in ahile, leiset chihna thipna ahilou le khantouna iti ho jouse hin kaven ahile ima thahpi gam diu ham ti hi kageldoh tamtah aumin. Hitabang changkut na hi ipu ipate ipi ana bol jiu ham ti ho chu khanglui hon adehset a tuni a kum 50 apat a chunglam se ho, kum 40 apat chunglam se ho hin amanglha ichan ham khat chu a value ti ding ham khat chu ihet diu ahin. Tuin hin khopi khopi idel uvin khopi a kivaihopna jat chom chom ibol uvin, ikivaihopna ajat chom chan in hin iche dan u ajat chom, ajat chom in ichate inaote hovin aboldoh ho ivet a le deium lou tahtah ngen dinmun hin iding gam tauvin. Hiche hi ipi jeh ham tile, ipute ipate uvin chon le khan ijakai, nun le khan ijakai ana bol ho hi tu hin khangthah te hon athei in mansah louvin athah beh ben, hoijo semin hin chepiu le hen, lhagao le tahsa jong idam diu ham ti hi kageldohna tuni nikho in lentah aumin. Hijeh chun tuni nikho in hin kho hi kangaito a le haosanu le haosapa amani ding jong kangaito a le kithang-at um kasa mama in. Kin kagel dan a hi, nilhah le hin program neocha khat naman diu hitia chu hung di dan a chu kakingaito ahin. Tu jingkah in U Lalcha in remind in bol in ahile kei chun tunia hi program kanei chu ahile ECT lang ahin. Tunia hi ECT lang a program khat a in kou ahin. Hiche a dinga chu kakigot ahin, ahinlah chulai a haosa VA Authority Secretary pa in, tuni sun ahitan, tile nilhah le kahung thei lou ding ahi mo katile, nilhah hilou dingin sun joh ading ahi tin. Ipi jongle hilang chu apoimo ahi tin chun, hulang chu kahin dalha in, chulanga kahung ahin. Tuni hin achaina pen a dingin, hichan gei naboldoh nau hi, nakilungkhat louva, nakilungto louva le naboldoh jou lou diu ahin. Tunin, khosunga hin, ipi ham, tahsa lama jat chom chom, bolthei, tohthei, nei jong i um diu ahin. Lhagao lama, achuti tama banga chu bolthei, tongthei, panla thei tahtah jong i um kit diu ahin. Ipi jongle khosung khat chu akhantou a le, na insung khangtou ahi ti, ka insung khangtou ahi ti hi kilah thei ding pau hi poimo kasa in. Tuni nikho a hin haosa jal a cheng ihi pouvin, mi khat ihi jeh uva khosung khat chu bel ihiuvin, chengkhom ihiuvin. Ichenkhom tah uva ahile chun, hoilai chu development um ham, hoilai chu ipi khosung hoina ding phatna ding, ichateu khantou theina ding, ichateu lamjanga hinkho man theina ding chu hoilai um ham tile, khosung kitup pa chu ahin poimo pen. Hiche dinmun hin nasatah a khosunga chengkhom ho jong, tua nalah sang uva hoi jouse ma hi pan nalah uva ahile, khosunga milim milal mithupi nam sunga dinga hung kisem intin, khosung jong khangtou khangtou intin, acheng ho phatthei tamtah channa ho, kho hung hi ding ahi ti hi achaina pen a iseidoh thei u hintin. Tunin hin thilpha kachunga tamtah nahin bol uvin, Kut Committee in kangaito na hile kakiphat lamin, hichan geiya hi kachunga thilpha nabol u hi ken kangaito na hile, tunia hi, BTL Rehabilitation Center khat bol akihi jeh in chun, as a proprietor khat hina chu, neokhat chu ga kidomsang hen ti dan a chu nikoi dan uvin kagel in, hijeh in kakipana le kakithangatna ho hi asangin, ipi jongle committee um ahi jeh in, achol, agim achol i um diu. Hichea chun tulai chu sum le pai umlou in imacha akibol thei poi. Hijeh a chu neokhat non jong man thei thei a naman ding, Kut Committee in kakhut a kona hi neokhat kahin gon hi nahung lahpeh diuvin, khat penpen nahung diuvin kahin kouvin ahi. Seikhel bolkhel um le Pakai minin kingaithem u hite, kakipah e. Hello. Guest of honor pan thu manlu tah le tilkhouna poimo tah tah ahin seipeh doh chung uva, ama guest of honor pa chunga kipa thu seiyuvin, chutah le kipaman loupi tah jong ahin peh jiuvin, ama chunga avel vel in kipa thu naseiyuvin. Tuhin program aban a chal kit u hitin, Special number Mary Vaiphei ama phat ana peu hitin, ama kichai chai le speech from Pu Manglal, Chief of Vaojang, ama phat mun lo pei pei din ana kigotna neipeh leu chun kipa um inte. Igam hilou ham, tila sange. genthei ihi poi. I gam hilou ham kibolnau gam hi, i ding kholjin khopen banga. Miten thingthen sanol bang eibol u, i lai dip damlou hei mo ka nam mite. Miten thingthen sanol bang eibol u, na lai dip damlou hei mo ka nam mite. Songpi songcha kithe tu bang cha in, kithe to dil dil ta ke tuni hin, nang lon ti chu kei lon ti song hilou ham, chol khom tau tin nom khom tau te. I gam hilou ham kibolnau gam hi, i ding kholjin khopen banga. Miten thingthen sanol bang eibol u, i lai dip damlou hei mo ka nam mite. Miten thingthen sanol bang eibol u, na lai dip damlou hei mo ka nam mite. Miten thingthen sanol bang eibol u, na lai dip damlou hei mo ka nam mite. Ka kipah e. Amasang hitabang phat pha eipeu Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni, gel phah lou, ngaito phah lou helin, Pathen phattheibohna ichang uvin. Hiche Vaojang khosunga Changkut ina mannau masanga nading hon ahin sei ma bangin, avel 44 ahung lhinna chan gei mang thei a, lhomcha hijongleu hen, Pathen in phat pha le hun pha ho eipeh uva iman thei ho hi, eimo hatna vang ahipon, Pathen hatna vanga i program gon ho lolhing ahi ti imu jal uvin, i Pau Pathen thangvahna avelin kahin pe ahi. Tuni hin, kipa um kasa in, sa le lhanga u le nao, Changkut program hung kigonna Kut committee hon program ahin gon u hi kaven ahile, program hi len kasa in, kagel sang hin agong thupi uvin. Ahile, amaho chunga jong hin kipa um kasa in. Tuni hin, kaven ahile, kakipana hi atamin, chujongle kageldoh jong hi atamin. Thil khat kipa nikho ding ahiloule kipana khat program khat inei tenga hijongle geldoh ding hi atamin, chujongle lhaset muisetna nikho ito tenga hijongle geldoh ding hi atam jin, mihem ahina in. Tunin anjouva kamasanga ding hon ahin sei ma bangin, la ahung kisah ahijongle igeldoh hi aum jin, thu kisei jongle geldoh aumin. Tuni hin, kum masa 2022 boima chatna program ina man u chun nomtah in ina mang uvin. Hiche nikho a, amel ina mu thei ho jong tuni nikho hin mel mu thei louvin ahung um tan ahile, kangaito na ahile lhaset jong um kasa in, hijongle hiche chu tuti tan intin. Tuni hin kho le veng kachen khompi, kageh khompi ho jouse in, nalung uva nangaito uva, nalung uva nagel u hi ipi aum dem? Kei in kagel jin, Pathen phattheibohna ichan ho hi kalungthim in kangaito jin, Pathen phattheibohna ichan ho hi kangaito jeh le abang kom le, kakipah jin abang kom le, kalha jong aseleng jin. Ajeh chu ipi ham itile, mihem hi ikipah tenga ahile, Pathen phattheibohna, ahilou ahile inchen khosa hihen lang, ahiloule ipi hijongle, Pathen in phatthei eibohna ho hi, phatecha ingaito ji tenga ahile, kipana hin, ichunga, kipana akidim, ikipah val tenga jongle, lhasetna le, ipi ham mitlhi lonna hin, imakho hin akitoh ji e ti hi kamu nai le tuni nikho hin, eiho Vaojang khosung hi Pathen phattheiboh ichanna ho hi nasatah in kamudoh in. Hiche chu ipi ham iti ahile, masang laiyin, 1981, 82 in, hiche khosung hi ina sem pan uvin, amun vang chulai hi ana hipon, Lanvale Bursa lang khu ana hi in, ijat ham tun henan tin, ahung vale hon, ahelou jong um diu kagingcha in. Ahinla, chikah chun, kum 20 tabang hi ana kicheng in. Kum 20 sunga hin, mihem hinkho ijat ham teng, khuchulai kholui muna ina dalha tauvin. Aban kit in, veiset, aiset, hahsat behseh jeh tah chun, kho hi ahung kichon tan ahile, 2002 tilah chun, kho isah nunga ina chon touvin. Ahile chulai chun kum 7 hung cheng uvin Pathen lungsetna jalin athi amang chu ana kium pon. Hijongle khomun chu ina ve uvin, khosunga ahen aman ho toh ina kihoukhom uvin, ana kive in, ahung lhung ding ho thil ho kive in ahile, kikomtona jong ahahsan, i un, i u i nao hung kalson ding um a jongle, gari hung lhailut theilou tin, amun chu ahahsat behseh in, hiche lai mun hi, Nu Veijalhing, Songpi haosanu koma, ana kithum in ahile, aman jong, khankho in eina gelpeh uvin, hilai khomun hi, leiset hi hung kichohdoh in, ahile, hiche lai muna kho hung kisem tan ahile, kho in sem uva hin, Pathen phattheibohna nasatah in ichang uvin. Tahsa lama jong, ichate naote ho, Pathen phattheibohna jalin themjilna langa hung khangtou uvin. Abanin, inchen khosa nu le pate ho, itoh itham nau le khosahna ho jouse uva, tila, bi in si dih dih ana chenga, pembu ana chenga, pembu jong dalha jou lou ten, hiche lai muna ihung chen uva ahile, icha inaote ho jong school lama jong akhangtou uvin, themjilna lama akhangtou uvin. Aban tah le nu le pate ho inchen khosah jong ikhangtou uve ti thei in aumin. Tuni hin Pathen lungsetna jalin, tila bi in si dih dih ana cheng hijongleu hen, akham khamcha a, mi a ding imacha hi hijongle, kanchi pheire ni kikhat uvin, tini ni kisah uvin, tuhin, inchen u, akham kham a vet thei a hung um ho hi, kangaito nai le, hiche jouse hi, Pathen phattheiboh kichanna jal ahi. Chule, hichan gei itohdoh ho le, iboldoh ho hi, kagel in kave nai le, nu le pate ho chunga hin kakipana alen e. Ajeh chu ipi ham tia ahile, kho khat ichen a, kho khat na chu ichen a, ikhosah ti ngai le, khosung hi ngailut angai jin, ichen khompi ihaosa ngailut angai jin, i insah inlhang ngailut angai jin, kingailut hi apoimo e. Khosung ngailu lou hiuvin lang, na insah inlhang, na inlhang ngailu lou hin lang, nangma kikhohsah lou, kigel khoh lou le chun, tuni nachenna, nagina, nakhosahna, in le lou nanei ho hi, hichan hin bol jou pouvin ati ti hi kamu in. Hijeh chun, nu le pate ho jousen kho le veng nangailut uva, in hoi in pha kham kham a inchen khosah dol nanbol ho hi, nabonchauva chunga kakipana alen e ti hi tuni in kahin phongdoh in ahi. Mabana jong, nu le pate hon, inchen khosah jong athah in panla u hitiuvin, lou lho thingpoh a jong athah in panla u hitiuvin, igol nung u dalou hite. Tilin, min Vaojang hi musit tah jong einei u khat le ni ana um dingin kagingcha in, ajeh chu in jong akitam pon, athem aching jong akium pon, aseithei tah, abolthei tah jong akium pon. Hina jongle, tuni a, loi khat gol khat phathei ding dinmun a, Pathen in phattheibohna ho hi, Pathen koma kipa thu sei u tiuvin, ipanmun cheh uva athah beh in panla u hite, ti hi kaseidoh nom in ahi. Chule, nu le pate hon inchen khosah in athah beh in panla u hitiuvin, ichate a dingin lunggel nei u tiuvin, inei sohkei neina mabana athah in panla u hite. Chule kana sei jing ma bangin, chate ho jouse jong, nanu napan ahat laiya, nanu napan abol thei lai, asei thei laiya, nangin nanop tah hinkho naman thei a, nanu napa anga. Hiche phat sunga chu itobanga hinkho naman ding ham? Nanu napan alalna apanna ho hetpeh thei khangdong, nungah gollhang nahi ding ham, nanu napa gimna cholna hephalouva, nanop nop ma hinkho naman ding ham, tunin nangin nakilhen angaiye. Nu le pa amasa hon, inu ipa ipi ipu te hon genthei tah a hinkho ana man uva, hichan gei nanu napa te hon soh ahin, nanu napa te hon masang laiya ipi ipu te gentheina hahsatna ho chu amu uva, ahet uva, katu kacha hi genthei sah pong kate, hahsat sah pong kate ti lunggel le lungngaito a anei a, nanu napan ulsa lunga na atoh a sum le pai ahol a inchen asem hi, tuni nikho nangin imalou thei naneh mang ding ham. Tunin athan kingaito te ti hi, chate naote jouse katepna nom ahi. Masang laiyin vaojang hi ju le sa neh akisei pon, gucha le cha jong akisei pon, ahilouva le khosa kholanga mi seiset le mi taito min nanu napa napi pu napu te hovin hinkho ana mang pouve. Nangho khanga ipi tia ahile, vaojang, min phatna kiti, min setna kiti hi achi achi a um thei ham ti hi tuni in chate ho jouse athan kingaito te. Nu le pa te hon jong in lhom chacha hiu teuvin hijongleu hen. Tehse hon ipi nasei am, ai jong akham kham cha a u e atiu chu. Ipi asei nau ham iti ahile, khucha khu le belcha phur chi tin jong tekahna ana sem jiuvin. Hichu chu ipi sei nau ham iti ahile, masangin ima kihepon. Tulaiyin ipi sei nau ham ti ahile, khucha khu le belcha phur chi tiu atekah nau hi. Belcha khu thil ihu na ahile, phul pai, phul pai, phul pai jing ahi chu. Ahi chu tabang banga chu khucha khu jong chu akilungto uva, pan alah khom uva ahile, thilpha lang thilse lang ipi lampang chu jongle, thilpha jong akilungto uva le khan ahipon, thilse a jong chu khan hilou ahi. Ipi chu jongle thilse a kilungto kiti chu mi jousen adei vang ahipoi, jongle eihon itup u chu ipi ham iti ahile, thilpha langa ikilungto diu pa chu idei diu ahi ti tuni nikhon kaseidoh nomin. Hichun, hilai ichen lhah tilou in akum kit in class 10 pass mi nga mi gup lang ina nei uvin, kakipah mama jengin. Ahile amaho khang hut khat hung kichai in, themjilna lama tuhin ichan ham teng hi, class 10 pass, 12, 11 pass chu umna ma jongle, tila bang hin hijou lou tabang dinmun khat hin kamu in ahile, katha se mama jengin, kalha jong ase in. Hijeh chun, chate ho, school kai ho, themjilna langa panla ho jousen, athah beh in panla thah kit ute ti hi tuni nikho in tepna ikinei uvin ahi. Changkut iman u hi kum 44 alhing tan, 50 Golden Jubilee imanna diu hi kum gup bou vat ahitai. Ahile, hiche phat kah a hi, chate ho, nathemjilnauva, natup u chu ipi ham akicheh khat nei uvin lang, koi koi hijongleu chun, Golden Jubilee iman phat sung uva, kum 50 ilhin masang uva hi, chate ho themjilna kona, ipi ham khat beh kijihdoh ding le ipi ham khat beh kamu ding ahi, ti hi tupna nahin nei diu hi katepna nom nahiuve. Chutah le nu le pa te ho jousen jong, kum 50 kilhing ding hita, angai ngai hi hijeng ding. Inchen khosah jong angai ngai hi hijeng ding. Lou lho thingpoh ibolnauva jong angai ngai hi hijeng diu pa hi. Dih dih hinam ti pa hi ilung uva igel ding u ahi. Ti hi tuni in, kho le veng katepna nom athupi pen ahi. Achesa phat in, khosunga chate ho, ahilou ahile, ipi ham nungah gollhang, neo jo kinchon ti ho bang aum ahile kum khat sunga akinchon nam uva ahile ken langva ban nga kahin peh ding nahiuve, kachohpeh ding nahiuve, ti hi kana kitepna khat chu ana hi in. Ahivangin la koima aboldoh jou ana umpoi na. Ahinla aphat chu kichai tai. Tua hi, ipi bol kit ding u ham, ti hi kalungin kagel in, ahile, kum 50 ilhin ding u nai lam ahitan, kum nga kum gup bou phat inei tauve. Khangdong lekha sim hon, kum 50 ilhin kah uvin, khosunga hin, kanu kapa thakhel thei dingin ken ipi kabol ding ham ti tupna nanei ding u. Government service neocha cha hijongle, ipi ham khat beh namu ding u, ti tupna nanei ding u. Tepna kanei nom hi henlang. Aban tah le, nu le pa te hon, ichate ho hi them ijilsah uvin. Leiset a dinga themjilna hi athupi pen chu hi. Ahivangin athupi pen hinailou ahi. Tukah lai hin mi khat in asei khat kalunga kiga kilang jing khat aumin. Nu le pa te hon, chate ho hi them ijilsah, lekha sikul ikaisah uvin them ijilsah chu chu le service ajih got uva ahile ikipah uvin, service jih ding bouseh, sepai apan ding ham, ipi ham apan ding ham bou chu itup uvin. Ahivangin itup lou beh u hi atamjo eiho Vaojang a nu le pa te ho hin itup u ajao lou khat aume. Hichu chu ipi ham itile Pathen in eipeh u chate ama thu sei ding le ama vahchoi la sa dinga kipe dinga chate inei lou u ham ti hi tuni in challenge kabol nom e. Hichun ikhosung uva Bible jil ahilou ahile ipi ham, Pathen thu lama kipe ding. Tuni nikho hin nungah gollhang ho jong hoitah in kigel uvin lang, katepna nom chu. Tuni chan geiya ikho uva hi Bible lama kipe, Pathen thu langa kipe hi ium nailou u ahi. Akhuti le nu le pa jong athah in kigel u teuvin, cha tampipi inei uvin, icha nei ho hi mi li mi nga lah a chu khat beh chu Pathen a kipedoh dinga hi ipeh u ngai e. Hichu chu bol leu hen, pedoh leu hen, chate ho jong kipedoh leu hen, i insung, i khosung, i houbung sung khangtou inte, ti hi kamu in ahi. Hijeh chun kum 50 ilhin kah uva, ti taute, phat hin temsa ute. Kum 50 lhin kah a, Golden Jubilee iman kah uva, khosung khangdong ho, nungah hihen lang, gollhang hijongle, Bible jil nom, Bible thu a lunglut, Pathen thu a lunglut na um uva, ajil ding na um uva ahile, keima in saupi sei jongleng la jou pong katin, ipi ham, admission ham, ahilou ahile, alekhabu chohna ding ham, apoimo chan, ting kate, a fee lampang chu le thil chom in um tan tin, alampi hol angai jongle hol u tivin, hol angai jongle hol u tivin. Bible simna a, Bible sim nom na um uva ahile, admission hihen lang ijat lut jongle, ken kapan ding ahi, ti hi tuni in kakitep nom e. Aphat vang, kum khat hilou dingin, tukum a kipatna, Golden Jubilee iman kah u kum gup avah in, hiche phat sunga dinga hi, koitabang khangdong ho, Pathen thu a kimangcha nom a Bible kasim nom e ti hon, nin hetsah uvin lang, nalung u lou anai le, hichea chu ken jong pan kalah ding ahi ti hi tuni a, mipi masanga kahung kitepna ahi ti hi kaga seidoh nom in ahi. Chuchu hintin, chutah le khosunga Pathen phattheibohna jat chom chom ichang uvin, chu jouse lah a hin kave in, nikhat ni hi kageldoh khat aume. Masang laiyin, Vaojang khoa hin, ahat atam pen in ana nei jou ho chun cycle ana nei uvin. Abanin gari neo, keng khat keng ni nei ti ho ina nei uvin. Ahile, tuhin, Pathen in phatthei eiboh dan u hi, akham kham in gari khosunga ipi ham kilen met to thei leu in, in nei uvin ahile. Chu hi kavet na ahile, kakipah mama jengin. Masangin hiche khosunga ana kichot lut til ahin, hin seisao jep in kati, neina ngah lal hih uvin lang. Isah lampi hi kana lungthim a ana kilang khat chu, lamlen pakarot chunga hi gari alhai lou ahile, lamlen hi kimtah se ahi. Hichun hilang la lampi a setan gari lhai ding hi kalung ana khamin, kalung ana dongin, kalungthimin Pathen henga taona kanei jin, Pathen, pha nasah le, kalampiu sunam ding le, kalampiu sudat dingin, gari alhai thei ding, phatthei neiboh uvin lang, neipeuvin, ti hin kalungthim a taona kana mangin ahile, Pathen lungsetna jalin, tuni nikho in, khosung min jong akham khamin in nei tauvin, insung tina gari ahung um tan. Chule keima tah jeng jong, keiho insung jong Pathen phattheibohna jalin, hiche laiya lhai le kham ding gari ahung kinei tan ahile, kalungthima Pathen henga kana taona chu Pathen in asange ti kamun. Tuni hin Pathen thangvahna kahin pe e. Chutah le, hiche ho hi Pathen in phatthei ibohna ho hi, nu le pa te hon igeldoh jiuvam, igeldoh khah lou uva ahile, geldoh uvin Pathen henga kipa thu sei ute, ti hi kaseidoh nom e. Chule, kapohnat tah khat hin sei kit ning katin, tulai hin, khangdong, nungah gollhang ho, ivel lah uva, khamthei bol mi atam mama jeng tan. Anjouvin jong masanga haopu hung dingin, ama jong rehab bol a kisalal khat ahin, sum le pai ngaichatna ahipon, ahilou ahile, hichea kona hin, houin katin, neiyin katin, tina jong ahipon. Lhagao mangthai ding ijat ham khat gelkhohna le ngainatna jal a kibol ahitan, amaho jong thanom a thilbol ahipon. Ahinla tuni nikho hin, hicheho jouse suhmang theina dinga hi, ipi hi ngai ham iti ahile, khangdong ho eimaho ikigel u angai e, ti hi kasei nom in ahi. Inchen khosa sema sum le pai hol a, tha le jung asen u hi, tuni nikho a, chate naote in, nahinkho hoilai, nahinkho phat, naphat mantam lai chu, itobanga hinkho naman ding ham, nanu napa nakipasah ding ham, nasempa Pathen nakipasah ding ham, ahilou ahile, leiset a Satan avaihompa kipana hinkho naman ding ham ti pa hi, tunin kigel phau te, ti hi tunin kaseidoh nom e. Chuchu hintin, achaina langa dinga, sah le lhanga, hiche lai muna patna, ana chenga, ana potdoh ho, chutah le, ana jineidoh ho, minphah thei chan ahin minphah uvin. Aminphah ho jouse chu kimkei in hung thei ta hih jongle, ijat ham teng ahung uve ti hi kamu uvin, kahe uvin. Sah le lhanga u le nao ho, hung kalson ho jouse, Kut committee ho, thakhel in, ken jong, nachung cheh uva hung kalson ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, ima nakipe jou hiu henlang hijongle, tunia hi, ankong sohkhomna um ding ahi toh kilhonna chu ankong khat beh sohkhom ute ti chu, Kut committee hon antep u le angeh u ahi toh kilhonna chu, nan kou uva nangho jong ngailutna neitah in nahung kalson jal uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Eiho angaina chu kipa thilpeh, ipi ham ga kibol le alhangpi a chu akilom tampi um nama jongle, tuni hin, ponsil khat, khat chai jongle ga kisilpeh henlang hile apha ding o ti hi kangaito nauva aumin, hichu chu kahin bol ding u hung hi intin, chuna dinga, VA langa secretary pa hung dingdoh intin, kanu toh hung dingdoh lhon henlang, kei VA min jong hi, keiho min jong hi tho, kigom khom khom in, hin ban pheng bol bol uving katiuvin, tun amasa in, Nu Nenglam le Nu Lhingneo, amani hi, tu chunga dinga, mipi thakhel le, VA ho jouse thakhel a, program ijakai a sponsor eibolpeh teu insung chu ahi ti chu kahin phondoh u hi henlang, hiche kipa vetsahna a hung kibol ahin, Pathen in, amaho insung atoh athamnauva Pathen in phattheiboh henlang, amani hi apau teni thakhel a kahin peh u ahi. Insunga jong, mipa kitum le lut jongle, minun amen itipeh loule, imacha kiboldoh theilou ahi jeh chu. Tunia hi amani pahchoina, vahchoina ipeh u ahi. Kipa e. Mipin khut ina bepeh uvin lang. Aban tah le, upa teni, amani jong hung ding hen henlang le kipa inte. Tuni chan geiya, a 44 chan gei ilhun nau, Pathen in amani jong damna apeh lhon a. Hichan geiya, khosunga aloi agolhang ho um tahih jongle, tunia amani in melmu thei a, khonu khopa a eipanpi thei lhon jal in, amani Pathen phattheiboh achanna ham, khosung mite ho jousen jong aga imu jal uvin, amani jong pon neocha cha jongle, kipa vetsahna in isilpeh diu hi henlang. Hiche hi, adam theina lhon ding, aphat theina lhon ding, khosung veng sunga, tidam lodamna umna dinga, amani pon in isilpeh u ahi. Mipi jousen bol ding thakhel a ibolpeh u ahi ti chu kaga seidoh nom hi henlang. Golden Jubilee imu kahseuvin amani jong Pathen in phattheiboh lhon henlang, damsel in um lhon hen. Tesu hon mi phatthei abohna a, igel gel a le deium lou ahi vangin, amani a dinga tuni nikho a mipin angaichat chu akhup le akha kiman in damsel hen ti hi kan tepna nom ahi hen e. Hichu chu hung hin tin, mihem hina hin sei ding hi tampi hi kagel in, kanei jin, phat jong saupi kan la tan, seikhel bolkhel amai le Pathen min in kingaithem u hitiuvin, tuni nikho a iseidoh ho hi, nu le pa ten kilung uva gel dinga poimo iseidoh u mai le, Pathen in athah beh a gel khan theinan Pathen in lungthim tha le jong eipeh u hen lang. Khangdong te ho jouse jong, imakho uva them ijil nau le, ipi ham tup le doi inei nauva, lolhinna ipeh theina diuvin Pathen lunglam holin, nu le pa lunglhaina holin, hinkho mang ute ti hi, tuni a, achaina keiya kan sei hi hen lang, seikhel, seival kanei le Pathen min in kingaithem ute, Pathen in phatthei boh tau hen e. Pau min tuna bana, special number, Nu Thingnu Haokip, ama phat ihin piuve. Tun program aban ana chal peipei kit u hitin. Speech from VA Secretary, ama phat mun lut in nakou pei u hitin. Tuna dan le mol khosung in inei ho hi, milui hon hiche phante tia ana sem ho hi atamjo hung hi ahi, ti chu kan seidoh hintin tuin, dan hi tampi aumin, hiche hi aban bana kan simdoh ding ahi. Akhatna hin, action dan tin kan hung kijih in, hiche hi ipi ham tile, khosung, Vaojang khosunga cheng jousen, haosa in dan le mol asem pa hi ajui cheh ding ahi. Khatna hi. Chule, hiche Vaojang khosunga hi houbung kiti hi adang um theilou ding, houbung ni le thum le um theilou ding, houbung khat bou hi ding ahi. Ti chu anina hi. Khosung, hiche Vaojang khosunga cheng jouse hi, koima jukham sava bou tambol um theilou ding ahi. Iham tia auma haosa in ahetdoh ahile, achunga action kila ding ahi. Ti hi, thu kitan ding ahi. Athutanna ding vang hile, kihesoh kei hin na hin seida tange. Koi hijongle, khosunga cheng jouse hin, insah inlhang hina a, sumthui, changthui, alhah theilou ding ahi. Hiche hi ihet theinau chu na. Khosung khat hina a, sumthui changthui ikipeh lou diu ahi. Kati dan chu sum le pai kipeh uleh khosung khat insah inlhang hina a chu athui umlou a ikipeh diu ahi ti chu pu le pa ten dan ana sem u ahi. Chengkhom, gihkhom ahi jeh in. Ahin, gamdang a, khosah kholhang a ikipeh nom uleh athui kilah thei u ahi. Khosung hina a, hiche hi, pu le pan, Vaojang kho a milui hon ana sem u khat ahi jeh a hiche hi hung kikoito peh ahi. Khosung a gucha lacha um theilou ding ahi. Auma akimatdoh le haosa in achung thu kitan ding ahi. Ahinla, aum tahpeh a akimatdoh joulou le i kilo ding ham na. Akimatdoh ahile, dan dungjui a haosa upa thu ikisei ding ahi. Chule, abana, koitobang khosunga chengthah auma, ahung chengthah auma le kho in insahna hihen lang, ipi a aman angaichat dungjui a, khomipi in thakhat, khotha, thakhat a ikithopi diu ahi. Insah ni le khomipi, ahilou ahile lou vah ni ham, pi ni ham le khomipi in thakhat a ikithopi diu ahi. Chu hi. Khosunga hi koitobang insah inlhang, akina, akilhangsap, bontol kho, na, auma ahile, haosa upan achung thu kisei ding ahi. Ti hi. Insahna lampang a insei kit inge kate insah dan, na. Vaojang khosunga cheng ho jouse koi hijongle, chenna in nomtah a kisah thei ahi. Na, akisah thei hin, ahin chenlelna, gilelna anei le, a insah chu akijuh thei ahi. Na, ti hi. Bina chun gamsunga thing le gu, gamsunga hi thing le gu anom pan akiat thei ahi. Thing at thei, auma le thing le gu jong akijon thei ahi, akijon ding ahi. Ahinla, hiche gamsunga thing a at pa chu, Vaojang khosunga salou a, gampam a apohdoh a le, apohdoh theilou ding ahi. Na, i gamsunga thing kiat a, insahna dinga thing kiat a, i thing in le, i thing in kijong ho chu, i khosung uva asalou a, gamchom a apohdoh theilou ding ahi. Salou a na. Chu ahi. Chule, koitobang khosunga ahung pemthah, ahung chengthah auma ahile, haosa upan achenna mun, a in mun avetpeh ding ahi. Ama machama kivet theilou ding ahi na. Chu ahi e. Lhomun tumun thua, dan a hin sei kit inge kate. Lhomun tumun hi haosa hon Changkut masanga asuhtup tei ding ahi. Khosunga cheng koi hijongle, thingkeh, songkeh, songkeh kiti vang chu song chu iti kitu ding ham kahepon. Teso pao hi jeh a kahin jah thu ahi na. Ikihol tah a chen ding thu ahi na. Thingkeh songkeh akiphu thei ahi. Ahin iham tia chenlal gilelna anei ahile, hiche a thingkeh songkeh ho hi khosung mi koma akijoh thei ahi. Gampam a vang ajoh thei lou ding ahi. Thenthouna, khosung thenna lama cleanliness dan hin sei kit ing kate. Jin lampi, lhang lampi, na, hi kum khat a vel ni vah teitei ding ahi. Khosung lampi, nala le sung le leibang ti ho hi ama ama plot a huop sung ho hi ama aman ana kisuhtheng ding ahi. Hiche haosa upa in ana kisei jing ahin, ahinla, hitia ipi ham, Changkut ni nu le pa kihouna ana kiseidoh ji vang hin hiche ache tahtah in akihepon, hin tunia hi mipi lah a athah a kahin phondoh ahi. Eima eima plot in ahuop lampi panga cheng, eima eima plot in ahuop nala le leibang ho hi, hin akisuhtheng jing ding u ahi. Chule, luikhuh inei ho hi, avel ho hi, isuhthang lou ding u ahi. Isuhthang khah uva, ve in, haosa ho in, ahetdoh ahile, asuhthang chu ahetdoh ahile, asuhtheng ding, dangka 100 a kiliusah ding ahi. Gancha dan hin sei kit ing kate. Khosung mi koi hijongle, gancha vah nom hon avah thei ding ahi. Amavang, phatecha akichin tup ding ahi. Akichin, phatecha koi tabang gancha vah nom hon akivah ding, phatecha akichin tup ding ahi. Golvah dan hin sei kit ing kate. Vaojang khosunga koi tabang golvah bol aum a, ankong a bol aum le, kho in ankho bel khat cheh kithopi ding ahi. Hiche koi tabang khosunga moulom na, ankong a chini bongnoi hilou, mipi kavah ding ahi tia, ankong a bol um ahile, kho in ankho bel khat a kithopi ding u ahi. Hichu ahi. Mitsin khojin dan a hin sei kit ing kate. Khosunga vangset jeh a, iti ding ham, Pathen thutep dungjuia, koi tabang mitsin khojin toh aum le, kho in anchang kg 1 toh, thingkeh nga nga cheh insuna itokhom diu ahi. Hiche hi ipi jeh a tunia vel a kasei kit ham tile, hitabang nikho hung lhun phat le kidohdoh ngailou a ikihet diu ahi na. Hitabang mitsin khojin ti phat le chapang het ding, thi ni man ni le na. Athite tabang thilsoh insung te chu, insuna in khat in thingkeh, keh nga nga toh anchang kg khat khat in akithopi diu ahi. Hichan chu hin sei chaidoh inge pi. Mitsin khojin nia kongto man hi insuna 100 ipeh cheh ding u ahi. Thiopna janto khovah ding aum ahile, koi tabang a toulou aum a akihetdoh ahile, nikho tharet khat apeh ding ahi. Hichu eiho kho tharet chu tuta dia hi dangka 300 ahin, hichu chu atoulou hon apeh ding ahi. Sannit nia hi khosung mi jouse pang cheh ding ahin, ahinla iham ta boina jeh a pang theilou um ahile, VA ho koma permission akilah ding ahi. Chule, hiche sannit hi nikum a assembly a pat a hi nute ho mopohna ana kikoi ahi. Nang chu in het diu hinte. Chule, abana VA term hi, VA hi election hi kum 2 jouse le kibol ding ahi. VA term hi kum 2 dan, kum 2 ding ahi. Chua hin events ahile, Changkut hi kum chenga 1st November, first week November kati na. First week November lha sunga man teitei ding, man dingin phatsah ahin. Hiche hi nikum assembly a chu ina seichai u hitan, dan thah ahung keng ahi. Hiche hi ahinla tukum hi phat lemchang lou jeh a December hung kigalkai kha ahin. I kihouna dungjui le dan i nei dungjui uva chu tuni Changkut i man pau hi November first week sunga man ding ahi. Chule, koi tabang Changkut kiman nikho a jaolou, haosa VA koma leave jong thum lou aum ahile, dangka 500 kiliusah ding ahi, ti jong chu ina geldoh diu ahi. Hichan chu khosungin dan le mol i nei uva lhangpi khat kan simdoh ahin, simkhel aum a le kingaidam utin, hichan chu dan le mol kasimna hintin, sot jongle chomcha khat hin sei beng kating. Hitia dan le mol kan simdoh ho hi, ijah soh kei u ahitan, tunia hi alen aneo in. Hiche dan le mol khauhtah kisim jongle, dan kal la i chon lou le, hiche dan le mol hi aum lou ahi. Na, hiche tabang dan na chunga kitah thei a le nang chu ipi nahi ham ti i kigeldoh ngai hi. Dan le mol kisim jongle, haosa upa, dan le mol in asuhkhah theina i toh lou ahile, dan le mol i chunga um lou thei ahi na. Tiang chu ina hetdoh diu hintin, chule, tuchung kut i man nau ahin, adeh in chairman pan sei jongle, kut committee ho le, sponsor ho le, chule tunia guest a hung panpi ho chunga hin, VA ho in avel vel in kipa thu kan sei uvin, tunia guest a hung panpi ho le, artist ho le, chule hiche lai khosunga pat a na kholgam mi ana kikou ho. Tunia ngailutna neitah a nahung pan u le, program lolhinna dinga nahung panna jal uvin, khosung VA thakhel in avel in kipa thu kan sei in, damsel utin, khomipite ho jouse, ibonchauvin damsel utin, khovei Changkut alhin tokah in, Pathen in eiumpi tauhen, kakipah e, chan chu hitante. Tun VA Secretary pa konin dan le mol ho ina jasuh tauvin. Tua hi aban hi cultural dance ho hung hi ding ahin. Phat jong hi ahung dap hi hui jing tan, junsu ahung um mat chat jing tan na. Akoi jong kei toh nabah peh u le hin, nalheidoh mat chat diu hintin. Dap lheh jongle phat jong achai lam mano hitan, jeh chun ana pang hamham u hitin. Phat chai lam mano hi dungjuiyin tun cultural troupe ho chu nakigon tauva ahile, nakigon chai tauva ahile, nangho phat mun lu dingin ana kou pepe u hite. Chujou tah le abana dingin speech from Chief Host Pi Ninglam, ama jong kigongsan na um intin. Tun cultural troupe ho, nangho phat mun hung kilo leu chun phante. Masanga hon jong ijakai chu seisoh tan. Kei hi houlim jong themlou kahi e. Chujeh chun sei jong seisoh pong kating. Ahivangin kakipana jal phat chomcha kahung houlim ding ahin. Ahijongle vannoi leiset boina le hahsatna gentheina tamtah um jongle Pathen in eiho eilungset eingailu uvin, Valjang khosung mite ho, ibonchauvin hitobang phat te ho, changkut te ho mang thei dinga Pathen in damna eipeh jeh in, i Pau Pathen chu amasatan thangvah in um hen lang. Mi tamtah hitobang phat mu theilou umin, ajo sanga phat nin mang hon aseisoh tan. Igel le lainat jong aumin, pohnat jong aumin, chule ijakai a tehse ho, haosa teni jong hi kagel a le pohnat um kasah in, tehse a kathi jong chu ahon poi. Vaojang khosunga hi kholui langpeh a jong ana kicheng in keiho jong. Tuni a hin sponsor pa jong hi Vaojang kholui a chu ana peng ahi. Pathen lungsetna ichang uvin, keiho jong hichea kon chun kisei tale. Kana potdoh kit uvin aneo la pen jouvin. Tua hi avel a kahung chen kit uva, ji le cha anei ahi. Kipa um mama in, hitobang mi lah a eimi mol dinga, phat mun te ho lou thei a, Pathen in damna eipeh uva, cha le nao eipeh na chunga jong kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Chule, ei in kisponsor hen lang hijongle, committee ho ei khohsahna jal uva, haosa hen lang, ichenpi ho hijongle, amahon ei khohsah uva, suhlhai tohlhai athona jeh uva chu hitobang phat te ho hi kimu thei ahi jeh in, hitobang phat te ho le, hiche lah a hin nopmo kasahna khat aumin, kabepa, kasopipa Sonmang hi tahsa damlouna tohkhah jeh un tuni a hung la thei tahih in. Akhoh lheh jengin, khoh kisa jongle mihing akihi in, boltheina akinei poi. Kakhoh kasahna ho chu kahin seidoh ahin. Committee ho, Amaho asuhlhai atohlhai ho committee ho chunga kipana jal a thilpeh kanei nom chu hiche hi ahin. Alom chang hin amaho in secretary ham ahiloule amaho lah a chairman ham khat penpen in hung kilah le, chairman khat hung kilah le pha inte. Ahile bonchakei nan la khat khat nin hin peng kate. Nabonchauvin hung uvo. Miho jouse mu dingin. Hello. Nabonchakei hung uvo, namin namin a hung kilah uvo. Kut committee a jao jouse chu min min a kou umlouvin. Tua hi member langa mi ni hi umlou ahin, amani hi boina jeh in apot in. Aum cheng ho hi hung doh leu chun phantin. Alom changa pe ding chu kei toh lim kakikap pha lou diu ja bol ma kapu. Nangin. Kakipah uve. Host le insung mite jouse Pathen in phatthei boh jing tahen. Yes, sei thei hi jong le. Kakipana jal in chomcha kahoulim nom e, ni nga le ni vin na. Mi mol le mi lhasam a kin hitobang phat te ho ai ding khalou a kin, sei dinga kilom lou jong akihe ji poi. Kan sei khel, kan bol khel na ma nei ngaithem diu hin tin. Kipa um in, a chief guest pa jong chu kapa u hin, kahung den doh nom lou hin jo sanga. Atupa chu kakou u hin. Ama ahung chun, aya acham langa hung doh lou jeh chu akhel um lou ahi tan. Ijakai nei ngaithem diu ahin, in ipi kinei hen lang hijongle, khosung vel sunga nungah gollhang ahin, haosa ahin, chenpi ho ahin, ijakai chu ngaitona ho jouse a, amaho thanom tah a hung pan jeh uvin jong, ei jong hitobang muna hi, mol bit ban hen lang hijongle hen chaga bit jong dingdoh thei a um jin. Nangho jal a hitobang a hilai muna kadindoh thei jin. Nangho jouse chunga kipa thu kasei in, nangho jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh hen ti chu kasei doh nom ahin, sei doh nom ahi. Tuni phat in sei ding, kei dingin tamtah um jongle kasei thei lou jeh in, numei lhasam le hatlou akihi jeh in, seikhel kasei lou ho, ei ngaidam un lang. Chi sanga phajo hoijo a phat kit teng le Covid teng jongle, mu kit u hite ti jong kasei doh nom. Kasei khel ho, ei ngaidam un lang. Pathen jong ei ngaidam chu kasei kha um le, ibonchauva dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauvinte, kei seinom chan chu chante, kakipah e. Speech from Chief Host Pi Ninglam a konin ina ngailha chai tauvin. Chutah le ama a kona thilpha bolna loupi tahtah ina mu jeh uvin, amaho, ama le a insung mite ho chunga jong kipa thu avel vel in ina sei kit uvin. Tuhin abana phat ong hin thum aum jin, Pa Sikai ama phat ana piu hitin. Chujou jou le special number Mary Vaiphei ama ana kigotpi uvin tin, tun phat ong hin thum ho chung, amaho phat mun lo din nakou uve. Hitobang loupi tah a khosung mi toh gon naneina chung uva kakipah in, nachung jouse uva kipa thu seiyin Pathen kahin thangvah in ahi. Pathen lungsetna jal in ahung ding masanu chu ka unu ahin. Ama thilpha bol jouse kei bol in nagel tadiuvin lang. Pathen lungsetna jal in keiho jong hilai Vaojang khomun a ana cheng kahiuvin. Ka gollhang hoilai tah ti ding hitante. Vaojang a kana chen sung un tun kahung lut le koima kahet um tahih in. Koima kahet behseh um tahih in. Milui phabep khat melhet ho jong ijat ham khat nache tan, haosa teni hin chule khosunga dinga gasei dingin pasal lah a, ahana in anei chu Pa Nehlhun hin, Pu Dothang hin, Pa Dohen hin, amaho chengin eina dalha tauvin. Pa Dohen chu keipa ahin, Tukum kum bul langa chun aman jong eina dalha tauvin. Vaojang kho a ana chenga, pasal ho lah a ahan amaho cheng chu ina chenpi thim u ahin, amaho cheng chu eina dalha tauvin. Tujing in jong kanu adam nalai in hungin che ding kati le, kanun kadat thei poi, kache ngap poi tin ama jong tahsa lhasam, doctor hon jong ajen ji he behseh talou khat na ding kha ahin, tukhun in mun in ka umpi uvin. Hitabang dinmun chu ahin, keiho na um pet na chun ana kium nalai hile, tua jong Pathen lungsetna jal a khu jong kem suh lang mano hilou a, khangtou lang mano jing jal in jong, khosunga cheng ho ahin, haosapu vaihop thip jal jong hi mai thei intin, hitin hung kivaihop jing un kingailu to cheh in hinkho hun man jing kei diu jong Pathen mina avel a kan ti mu hen lang. Ajeh chu tuni nikho in ken jong thusim dol hen lang, ichennau, ikhosatnau, genthei thoh dan ho. Oja Pu Manglun toh keini gollhanna, keini letna a, khosunga chu ana kium ahin. Nungah gollhang lah a chu keini ahan pen kana hi lhonin. Tuhin ama jong kin le dong ho a dei banga lha thei lou hitam, ken jong kin family khat cheh kinei hita jeh in dei bang tah a ichenna lui hi vang ahung kipha jou ja ahin, tu chung jeng jong chu family a hung kitol ding tia kangaito lai tah un, boina jat chom chom, gari kamanchah ding ho jong manchah thei lou ngen ngen a hung umdoh soh kei le kahung kitol thei tahih uve. Jangkhai tah a kahung hitai. Hijeh in ken jong tonthu hen lang, ahilou le khanggui thu hen, Pathen thu hi jeng jong le kaseidoh nom ilah u atam lheh in, hi jeng jong le icho chu sei leng mi ngainom hitalou mai thei ahi jeh in, khosung mi nakingailu in nathilbol dan u ahoi lheh e ti hi kamu jal in kakipah in, nangho chung jouse a avel a kipa thu kahin sei kit hen lang. Chule tu chunga hin ken jong ba kilo da ham. Kahung uva chun kakigel in, iba kilo ponte, kei min chu kahin chonsah un, hi jeng jong le kapa mina neina sanpeh uva, thil neocha khat hi jeng jong le VA committee hon, ahilou le Kut committee ho ti da ham khat in, hitabang thohgonna nei chanseh uva, cha ima na kiom theina diu, ketli khat kahin ngaito in, neocha khat hi jeng jong le ngailutna jal a loupi tah a nei sanpeh diuvin kahung tauvin, kanaopa loinu Hatnun hin choi intin, ti chu VA langa, VA lang ham Kut committee ham khat na ala thei penpen in hung lahpeh leu chun kipa um inte. Lang hin choi. Keihon jong adalha pouve ti nahet jing nadiuvin, ala thei penpen khat hung un lang. Keiho jong ka um jing uve ti hetna a. Ka kipah e, kei phat man chan su tante. Ahung uva pat a chu gal a kona ka mu a chu kei chun phat mun hin thum dinga chu kinep thim hin na. Wa, thilpha bol ding, i ding ho ahin gon uva, chulai mun a hung jaopi jiuvin, amaho chunga jong avel vel in kipa thu isei uvin. Totna i ga sei thu hin, amaho jong Pathen in thilpha bolna sang u le, hoijo le phajo in avel in phatthei boh uvin tin, tun program aban a chal peipei u hitin, special number Mary Vaiphei ama phat mun lo din kou uve. Ama kichai chai le vote of thanks, Kut Secretary. Monitor. Lunggil a ka ngaito le, ka hinkho che dan hi o, senlai khankho che jouvin, ijakai a hung kikhel, tolna chung a tui vei bang, jing meilom kitol bang bang, hoithonan mang taponge, tin ka gel ka chepi e. Tong hoi mel hoi pen jong chu, nikhat le hung chung tin, genthei te dia jing ilou, solam a hung sot nante, na it pen, na ngai pen jong, chom louva hung hol loi ding, thi nung kihom ho sangin, damlai ngailutna phajo. Nang le kei lunggel hi Pakai gom hilou. Thil kigong jouse kiphanan sui tilou. Asan dan them hiu hitin, chan chunga lung-oi ute. Thim in lang ching jong le chun, Leng Jesu na nei lou le, na bol jouse pan na bei, Solomon in asei, na chan chunga lung-oi in, Pakai lunglam hol jingin, kineosah le Pakai gin, jabolna le haona bul. Nang le kei lunggel hi Pakai gom hilou. Thil kigong jouse kiphanan sui tilou. Asan dan them hiu hitin, chan chunga lung-oi ute. Nang le kei lunggel hi Pakai gom hilou. Thil kigong jouse kiphanan sui tilou. Asan dan them hiu hitin, chan chunga lung-oi ute. Asan dan them hiu hitin, chan chunga lung-oi ute. Ka kipah e, loupina Pathen chang tahen. Vote of thanks, Court Secretary ama phat in pe uve. Masapen in, jingkah ikipat uva pat a, tuchan, iphat te ho, achaina lam chan, ma ihin pui u, Pathen ahi jeh in, masapen in Pathen, hitabang phat pha, phat hoi eipeh jeh uvin, Pathen chunga masapen kipa thu kahin phong e. Iti ham, mithu gal in mi amu lou phat le ama chunga achu e ti dan tabang khat in, committee ho hi mi get kahi uvin, hichea hin, phat hi kahung kihop uva le hin, kipa thuseina hi aseimo pen kei chunga ahung chun ahile langkhat a kagel a le kakiphat lam in kakisung lal in, hijongle khoh dih poi na. Hichu hi intin, tuni hin kipa um e ti kalval hin asei be ding hi kahe dih poi. Asei be ding kalval hin asah in kisah tho hen lang le. Pha ding khat hi ahin asah jong kithem kit pon ahile. Langkhat a gel a phamo kasa in langkhat a gel a hile. Chan vang pha chang e tin kakigel tho in. Amasapen in, tuni nikho program lolhin theina dinga, tuchan geiya, mipi thanom tah a pan hin lou ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, program kigong henlang mipi in lamkai ipi kigong henlang hijongle, ahung kikhom ding mipi hi aumlou a le hin, program hin lolhing theilou ahi jeh hin, amasapen pen chungin mipi ho chunga kipa thu kahin phongin, chukit le, hiche kin gun ana kinei lai hin, lhasam le hatlou tah kihi henlang hijongle, mipi te ho hin lamkai ho thusei hi ingai uvin, ikithopi uvin, adeh in, tulai hi dap lai, jan dap lai ahin. Hichena hin, khosunga nu le pa te ho, cultural troupe ho ahin, cultural dance ho ahin. Hiche ho hi amaho hi jan dap noiya hi la ana jil uva, lam ho ana jil u ahin. Aphat beh jong hi, phat tamtah hi ana kipe jou lou ahin. Emergency thil tobang ngai hi information ana kibol ahin, amaho thanom tah a, seingai tah a, tunia limlom tah a, aphat mun te ho lopi thei a eihung umpi jal uvin amaho chunga kipa thu kahin phong kit in, chukit le, tuni khu a dinga, adeh in chief guest ahin, functional president, guest of honour, amaho chunga hin kipana alen dehset in. Ajeh chu ipi jeh ham tia ahile, midang chu hitobanga hi ngaichatna thil inei ahile hin, ami ahon lhing sehseh na, eina ga kiche a ga kitao tho ji ahin. Hichea hin, tuchung guest ho hi, mi phatah tah a kakisuhkhah ve kati nom in ahi. Ajeh chu ipi jeh ham tia ahile, kahung diu ahi ti hi information kaga bol lai uvin jong, amaho hin, kache masang uvin jong hi, ngailutna neitah in, kachena got te ho ina sanpi uvin ahile, hichena hin committee ho jong hi kathao ol in, ngailutna neitah a hitobanga, chief guest ahin, functional president ahin, guest of honour ahin, kataona te ho eina sanpi uva tuni khu a jong limlom tah a ilah uva eihung lhatpi jeh uvin amaho chunga kipa thu kahin phong kit e. Chukit le, hiche lai muna ana potdoh sa ho, numei aji neidoh sa ho ahi henlang, chukit le, hiche lai khu muna ana chenga, tua ana cheng talou ho, thei khamkham a, tepna ana kineina jong hin, akitima kiche lai jin jong, akijapen chu ipi ham iti ahile, kipa ume, phat hichan che nunga ngailutna neitah a, neihin geldoh u ti hi, akija in ahile, committee ho dinga lunglet um mama, thanom um mama jingin, hiche keu chu hilouvin tunin, atahsa tah uvin jong ilah uva ahung lha uvin ahile, hitobanga ngailutna neitah a ahung lha, hiche lai mun hilouva sopi u le nao, nu le pa te ho chunga naboncha chung uva vel vel in kipa thu kahin phong kit e. Chukit le, program kut thu ahung kiseidoh lai hin committee ahung kilhangin, lhin le lhinlou thu umlouvin committee a chun ahung kipangin ahile, lungkham chu ahung kipan tan na langkhat a sei dingin, ipi jeh ham tia ahile, thil khat program khat chu ihin gon teng ahile, sum le pai hi amasapen hung hi jeh hin na. Hichena hin, tunin ilah uva chief host nu chu ama hi, tahsa lama jong, isopi, ineldom pen ti khat ahin. Amaho in ahin ka kholai leng uvin ahile, amaho in kipah thanom tah hin, host ihin bolpeh uvin. Sum le pai vang chu kalung u adong poi na. Tu chunga thengtheng a sei dingin committee ho, eingaijang lheh uvin. Mun dang phat dang ho a chu ahile, committee ho hin fund jong hi akihol thu uva, hita chu genthei tah in khona mang ahin. Tu chung kut committee ho hi langkhat a sei ding kavang u pha mama jengin, sum le pai ani jeng jel in, chena ding mun ho a jong, lunggim ahiloule, itha tu sen ding mong hin na langkhat a. Hichu imachan kagel pouvin, sum le pai ahah penpen chu, sum le pai ahin. Hiche ho ihin pohdoh piu, host ihin pan, host a hung pang ho chunga hin, adeh in committee minin kipa thu avel vel in kahin phong kit e. Chukit le hiche keu chu jong hilouvin tuni khu in, committee ho kagimnau toh hin katekah ahile athilpha bol ho hi, committee ho hi kakisep mama jeng uvin na. Imacha in kibol doh behseh louva, amahon thilpha kachan cheh uva, thilpha lentah tah ahin bolpeh u hi, committee ho kakipah mama jing uvin, Pathen in avel vel in a insung uva phatthei boh tahen ti chu committee ho kahin taopeh nau hi mai hen lang. Thilpha keimahon lethuh ding imacha kanei pouvin. Chukit le, tuni nikho a, achaina lang hung hitan tin, artist a eihung panpi teni u jong hi, amun tah in katim deh pouvin, phone a tah chu kiheto lele a, kingansi jing ahin. Nu Thingnu ahin, Mary Vaiphei ahin. Amanin jong kangaichatna bang tah uva tuni nikho a, neihung suhbulhit peh uva, tahsa tah a, neihung lhatpeh uva, la ngai tah tah neihung sahpeh uva, mipi neihung suhhel jeh uvin, nangni chunga kipa thu lentah sangpen kahin phong uve. Chuchu kipa thu seina lang hi intin, ahinla, kipa vetsahna in tuni nikho hin committee in imacha bol thei akinei pon, artist ho a dingin thei khamkham ti ding hi mai intin, kahin gong uvin committee hon, hichu kahin pedoh jing kating, phat jong hung gei thim tah jeh in. Pana jala kahin pe u ahi. Kipa umin, tun abanin Mary Vaiphei ama kahin kou kit e. Hichan chu, kipa thusei langa kahin sei thei hi intin, chukit le kahin phun be nom neo khat aumin, tua hi kikhen u le kikhen ding hitauvin, hichea hin ngailut ankong hung um ding ahin, hichea kahin sei be nom chu ahile, guest ho le artist ho hi, mipi lah a an neh, an mo neh louvin, eiho a ding hi achom beh khat in akisemin. Hijeh chun, mipi lah a vang hi an neh lou diu, achom beh an neh diu ahi ti chu hetsahna kahin nei hi intin. Hichan chu kahin sei thei hi intin, mi hijeh a akichamkim pon, kipa thu akisei jongle, akichamkim pon, ipi akibol akichamkim pon. Lhinlelna ho ngaidam kahin thumin, chan chan le kakipah e. Adop suh jen jun jing e na. Kivonna nung kikhel nung liu tan. Jongle kichai lam a no hitauvin, vote of thanks in angaichai tauvin. Tuni nikho, ikimanchahna sung uva ahoulim ho jouse chu ahen pen a kona neo pen chan geiya ivet ahile, akiphatlam ngen, akiphatlam ngen hiuvin. Abonchan keiva kiphatlam tah a ikimangcha hiuvin. Keini jong thinglel lhasam tah a kahung pan hon a, isuhkhel, ibolkhel ho, iseikhel ho kihethem u hitin. Abana hin, program abana nachal kit u hitin, special number Nu Thingnu ama phat ana piu hitin, phat program hi neokhat hung kikhel jep in, phat chaina le ankong taona hi houbung secretary akitin, hinla ama hi, boina jat chom chom um jeh in hung anlap theilou ding jeh hin, phat chaina le ankong taona hi upa le ujam aman ini kigonpeh diuvin, kihetsah uvin. Tuhin, Nu Thingnu ama phat mun lut din kou te. Kagel sanga phajo nei gel. Kap lou thei kahi poi. Itia hibang lom a nei ngailut ham. Ipi kahi Pakai nanga dinga. Nei sutan le nei man nom dan, don hi nei don sitai. Ka von thei nan ima ka so thei poi. Ka chihna le thepna mi chan phalou. Ka tahsan jing Pakai nangma ka gel ka lam nei pui. Itia hibang lom a nei ngailut ham. Ipi kahi Pakai nanga dinga. Nei sutan le nei man nom dan, don hi nei don sitai. Kei a dingin lampi pha nei kom u. Aling le khang sing song nei lam hil se. Ka hat lou nan nei ve poi pa, na cha ka lom si poi. Itia hibang lom a nei ngailut ham. Ipi kahi Pakai nanga dinga. Nei sutan le nei man nom dan, don hi nei don sitai. Nei sutan le nei man nom dan, don hi nei don sitai. Pathen loupina chang tahen, ka kipah. Tao ite. Kei ngailu ka Pau Pathen. Jingkah lam ka program u ka pat uva ka taona ho nei lolhinpi uva, sun nilhum a ka program sung uva eisuboi umlouva, jou thei a nei koi tah jeh uvin na phatna ho jeh in kipa thu ka sei uvin ahi. Hatchungnung pen, min lah a, min ngai pen, ka Pakai u Jesu Christa min in, na koma ka hung tao u ahi. Amen. 1981 kum simin ahin phutai mipite kinepna vangkho. Pu Janlun, Pi Jamkholhin, sengol ngai chengin ahin semdoh tauve vangkho jong. Kum le lha achal jingin, ni le lha achal jingin, akhangtou jinge, jingin, nou hung soh abange. Lengute tuni kipah in leng cheh ute, ahung thong lhung ta e, Changkut ni lou. Ajoy in ajem hoi e. Kan gol lah a leng ute, tuni kipa in leng cheh ute.